Peb muaj leej twg nkauj mas ntshe paub hais li. Ntev no zaum tsham tus txaus rau peb mus tsev thiab. Ntev heev li. Ho Nyiaj, ntev koj puas khaj na? Kuv khaj kawg, nyob kawg. Ho Qhib Hwj, kuv ces khaj thiab tsis khaj nrog neb tuaj nyob tau sim no ces neb paub kawg mas. Yom, yom, Nyiaj yom. Yog, hnub no koj puas paub Npawg Kas puas khaj na? Yog khaj kawg, nag hmo nyuam qhuav hu kuv tias hnub no yog mus txiav ceg nyav no na. Ua tas sub nyuam qhuav hu kuv kom peb mus txiav nyav tag kis no mam nrog kuv mus ua si ntawm nroog no thab. Peb yuav nrog neb tuaj tham no thab mus. Npawg Tsos ne, nws puas khaj? Tsos ces no peb nyob ib ntus no, tej zaum kuv khaj, tej zaum nyob tim tsev xwb. Tej zaum kuv khaj. Ib Theej ne puas khaj? Koj mus ntsib yog kiag thiab. Yog, Npawg Li no nws puas nyob khaj na? Koj muam ces thiaj li peb noj ntawd. Khaj kawg pas tas, kuv mus tom hnub los kuv nyuam qhuav ntsib tom kev na. Ua yuav tom rhuav yawg. Kuv tom koj thiab, koj puas khaj na? Kuv ces khaj thiab tsis khaj ces kho koj zoo mab npawg Yoov. Kuv tuaj sim tus tej hav zoov no es hnav kom khaj khaj na. Sov sov na. Kheev, ib ntus no koj tus hluas nkauj puas khaj? Kuv ces ib ntus no tsis muaj hluas nkauj li npawg. Nyiaj, koj pom npawg Zu puas khaj, hnub no tsis ntsib yog kiag lawm. Khaj thiab, coj hnub no khaj thiab. Ua Kheev, koj puas paub Meej nkawd puas khaj? Ob tug pem ua zog na. Ob tug khaj na, zoo nag hmo kuv nyuam qhuav pom ob tug zam plaub hauv liab plaub hauv liab, khaj sub as tej zaum khaj na npawg. Peb npawg Paj Yib los xaiv tig ne puas khaj? Tej zaum khaj npawg, khaj khaj khaj. Ob tug nyuam qhuav tau nyiaj hli no lauj. Tub nrog Xob nyob xwb ne, koj paub Xob puas khaj na? Xob khaj kawg, Xob nyuam qhuav hu kiag xov tooj kuv yog kuv haus npias no na. Nrog lawv nyob ua zog peb tau npias yom. Txhob txhawj, lwm hnub lawv los mas kom lawv qhauj peb haus npias. Es koj tus kwv Tswb puas khaj na? Khaj kawg, hnub nyuam qhuav ntaus maiv kuv, hnub lub hli tas los no, nyuam qhuav xa qhov nyiaj kuv, xa qhov nyiaj kuv txiv nkawd nyuam qhuav rho, kuv txiv nyob khaj kawg. Ua Npawg Nyiaj, qab no koj, nej ua movie twb nyob kuv mus, koj xyuas nkawd puas khaj ne, nkawd ob viv ncaus. Khaj kab, tsis pom. Kab thiab Sawv lawv puas khaj na? Khaj kawg, muaj ib kuv mus tsev kuv tseem mus tham na tab, los los na kuv tham mus ntev lawm nco lawm. Lawv muaj neb khaj ces peb kuj mus tham. Lawv khaj no ib chim peb mus tham yom, peb mus nrog lawv tham hais lus ua si. Ib chim peb mus tham yom. Ib chim peb mus na. Npawg Tuam, txiv, koj puas paub npawg Kaub nkawd puas khaj na? Npawg Kaub, khaj kawg, pas tas kuv tus nyob rau mus tsev xwb tej tsis cas khaj. Npawg Twg ne puas khaj thiab na? Npawg Twg, nco qab txog yog khaj mas yog nyuam qhuav ntaus maiv rau kuv tag nrho no, yog mus txiav plaub hau tom nroog xwb. Npawg Kaub Os ne? Kaub Os, khaj kawg, neb mus si khaj kawg. Tsis nco qab, es tshuav npawg Hwj puas khaj? Kuv khaj kawg mas kuv tseem thaij nej no. Sab dhau, pob tag ib zaug nroj tag na. Ntshai luaj li. Neb mas kuv ntshai tshaj li. Cas koj los los, yog los pem los mas tsis los ke. Puas tas, thaum peb hais txog kiag yog lub npe, nyob kuv nug kiag hnov Cia li sau tias, kuv khaj kawg mas kuv ntsia kawg tom qab, tsis pom dab tsi, tom no ces ntshai dhau ces cia li khiav xwb. Peb tsis paub neb khiav twg, kuv thiaj los nram no los. Kuv tig kis rau tom no ces kuv tig los saib neb xwb ces twb tsis pom neb lawm ces kuv cia li khiav los no cas. Ntshai dhau. Neb, tus khiav nrad tus khiav pem tsis tos kuv li, kuv ntshai ntshai kuv tsis pom qab lawv neb qab kuv thiaj khiav los tom no. Kuv khiav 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 mas pob tais zog nrog tas li. Tau luag neb no mus khiav tsis tau.